Bungwe la Football Association of Malawi FAM limene limayendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno lidalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Admel pa nkhani zonena kuti agule ku majeze ndipo kumeneko kuli zotsatira zina maliyoliyo amene akubwera zimene zikusiyana kwambiri ndi dilo imene idalipo ya moto imene idalipo zaka zambuyomo. Chinthu ichi chitafika pa msika chilandira madando osiyanasiyana, chilandira ndemanga zosiyanasiyana kuchokera kwa Malawi okonda masewero ampira wa miyendo. Ichi nchifukwa chake program ya mtedza Time Sport lero ikhale ikulankhula ndi Tulipo Mwene Lupembe, mkuluona za malonda ku Bungwe la Football Association Malawi, kuti atiuze bwinobwino za diluyi, kuti phokoso luchokera pati, kuti zabwino zimene mwina Malawi sakuzidziwa zimene zili mkati mwa dilu imeneyi ndi zotani. Ndi mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV. Ine ndi Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte alole akanakane komando wa Times Group. Bwanji ndikupempheni kuti mukhale pomwepo. Ndiye mprogramu imeneyi ndikupempheni kuti mukhale ndi cheru, mukhale ndi chidwi chachikulu kwambiri chifukwa tikhale tikufotokozerana zambiri zokhudza nkhani imeneyi. Ndi kulandireni Atulipo Mwene Lupembe program imeneyi. Ziko mwambiri bwana Forte. Muli bwino kapena mwina ndibwerere kumbuyo pang'ono. Mwaupa atusuti yabwino. Ineso ndaona ma stripes akamene wawa. Mumavala bwino kwambiri nthawi. No ndatokoza kwambiri. Eva yange ndayamika kwambiri. Eva kuti muzeka zingati. Pano mwana chaka chatha mwana 10 years ago mwana dala tukoma. All right. Sure. Abwana Admel wabwera Malawi National Football Team, senior team, under 23, under 20, Scorchers azikhala kuchena. Kodi dilu imeneyi mwina mayambidwe ake adali wotani? Ziko mwambiri bwana Forte. Ife monga Bungwe la Football Association of Malawi, monga mene mukudziwira takhala tili ndi brandi ya moto. Pamene timakhala kumapangisa makiti komanso equipment yomwe amavala ma national team a dziko lino kunja. So tinapezeka kuti no bwanji titasintha ku direction tipeze uja amati technical sponsor. Tikati technical sponsor imakhala company yokuti tapangana ubale kuti ifeyo tizigula katundu uyu komanso kumakhala ma benefits, kumakhala sponsorship yokuti imabwera kuma national team acha kama jeze ka equipment yomwe imapangisa kuti ifeyo ngati bungwe tizipindula. So titakhala pasi tinafikira makampani angapo, sinali Admel yokha. Tinafikira company yomwe timadira nayo poyamba imatipangira za moto, tinafikira so company na ku South Africa, makampani na awiri iyi Admel inali achitatu. So titafikira nkuwatumizira zomwe timafuna ngati kuti atipatse ma proposal. Atatipatsa proposal ameneyo tinawunika mpamene tinaona kuti proposal yomwe inachoka ku Admel inali yabwino mu njira ziwiri. Choyamba katundu efe timaona kuti akupangidwa pa dziko la pafupi within SADC momwe. Ndiye timaona be kuti no kuli ma exemption a misonkho. Chachiwiri tinaona kuti mitengo yomwe tapanga ofaso inali yabwino. Chachitatu inali proposal yomwe inabwera yokuti mukatigula katundu ifeso tizikupasa ni sponsorship. Mwina nchifukwa ke munaona kuti mu ubale wathu wa zaka ziwiri azipasa sponsorship wa katundu wa 200 million pa chaka. Ndiye kuti mu zaka ziwiri izi ikhala 400 million yomwe titalandire ngati sponsorship kuchoka ku bungwe limene ila Admel. Ndiye mwachidule ndingalongosole kuti ndi mmene ubale umenewu tinokhazikitsa poona ma benefits omwe atabwere ku bungwe la FAM kuti thandiza mu njira zina ndi zina. Ndondomeko za kagulidwe katundu ngati inu bungwe limene limalandiranso thandizo kuboma ndinu bomanso mbali ina kadatsatidwa mchifukwa zitabwera zonse ma proposal ma document amene wa ku FAM tindija timati internal procurement committee. So internal procurement committee ya FAM inakhala pasi ndikuonika ma documents amenewa. Itaunika zimene zizino inapereka no recommendation yomwe inakafika so mpaka ku Exco ndikupanga approve kuti yes you can go ahead ndikupita ku Admel. So ndondomeko inatsatidwa kukafika mpaka ku board
nkubwererako so kuti yes takuvomerezani ndi pamene ino timapanga implement kuti ubale umene uyambike. Farm Moto ndi kampani ina idalephera sidatengedwe mudatenga Admiro. Ndi chani chimene chidakupangitsani kuti mutenga Admiro osati makampani ena awiri amene mudafikiranso? Chomwe chinatipangitsa kuti titenge amenewa chinali chokuti choyamba ndi sponsorship yomwe tinayiona. Kuti tikapanga nawo bale tikhati kulandira ma benefits ochuluka. Pomwe tikayang'ana makampani enawa panalibe ma benefits ochuluka omwe anakabwera ku bungwe la Football Association of Malawi. Chachiwiri katunduyi sakuchoka dziko lakutali ku South Africa pompa. Ndiye tinaona kuti ubale umene uwu ndi ma exemption ena misonkho mu SADC region akhala autipindulisa. Pomwe katundu ina amene timakhala naye mbuyo timatenga ku Asia, tikamatenga ku Asia so timene yakumalipira so in US dollar ndi forex imene kuyendera ndi ma dollar rates zinalibe zinthu zovutirapo. Pomwe when you are dealing with SADC region yomwe tikulipira na currency yako nkuno ngati marands zomwe zili zotipindulitsa ifeyo titapanga way ma options ngati bungwe la Football Association of Malawi. So zili ndi number 1 ma technical benefits okuti tizilandira sponsorship equipment, zilinso ndi ma monetary benefits pomwe tizikhala kuti tikugula munjira yoyenera komanso tikamaona so sponsorship yobwera tizikaso tukupanga ma savings pa equipment ine yomwe tinakagula tizikhala kuti tikulandira in a form of sponsorship. Okay, ndi chani zimene zili part ya deal imene ya Admiro? Kuli maskumba, kuli ma tracksuit, kapena kuli zikwana, kuli mabandana, kuli chani chimene mwina ndi chinanso chimene chikupanga spice deal imene? Ku deal imeneyi choyamba ndinene kuti ifeyo tikuyenera kumapanga spending drama. Okay, pogula katundu kwa Admiro. You also in return azitipasaso sponsorship. Muna ndilongosola sponsorship ene imabwerapo munjira yanji. Chifukwa imakhala ichiyo kuti national team ya dziko ikuvala. Eti iziona kuti Admiro izipita patali monga amene mukuona ndoti mipira imene mu Africa mu dziko lonse apa sizikhale kuoneredwa. Ndifake ifeso timakhanga tupanga advertise brand yawo ija. Ndifake amatipasa so in a form of sponsorship. Chifukwa malonda awo ena akamaona mipira yawo so akamatuona ena azikhala kugula opanga business so munjira ina. Chifukwa timalandira in the form of sponsorship. So ifeyo sitinagwirizane kuti kuzibwera ichi ndi ichi in the form of sponsorship no anangoti muthu osankha katundu wina aliyesa amene timapanga ifeyo wa value ya 200 million because osankha ma replica jersey amene abwere tipaseni ma replica jersey 200 million tigulisa tipeza phindu. So palibe tsankho linene kuti mutsankhe ichi kwa amene mwafusira kuti pali mwina katundu wina wanji. Ifeyo titakhala pasi tinaona kuti mtundu wa Malawi timangopasa ma replica jersey. Ndiye timangota famu mwina nthambi yona za malonda imangopanga sozogulitsa ma jersey. Komano tikakamba mu sports market imati merchandise imakhala yokuti ndi range pali ma jersey, pali ma golf shirt, patoka ma bottle of frames, patoka zipewa, patoka maskumba, ma umbrella. Komano ifeyo ndi Admiro tinaona kuti no kufamu kuno tikufuna tuonjezere. Pasankha ma jersey okagulitsa kubwera so ma golf shirt, kubwera ma top, kubwera ma tracksuit, kubwera zipewa zosiyana makaps zonse zogulitsa za malonda, kubwera mabandana, kubwera machingira monga ifeyo taonera so apapati ndi generation ina yomwe yadzuka ya chinyamata yomwe kukonda team ya Flames azitaso gula zinthu zimene zizi ma university ma school kuti akamabwera ku stadium kuja azikhala vala zimenezi komanso bungwe la families kuti likupanga phindu nanga munthu sangakwanitse jersey akozogula chani chipewa. Ndimafuna nditadziwa kuchitira Malawi wina amene mwina sangathe kumvetsetsa kapena kufuna atadziwa mprogram ino ya Mtedza Time Sport kuti Farm Moto chimene mmaona kuti ichichi tikungolowetsa palibe phindu limene likubwera ndi chani mukayerekezera ndi zabwino zimene mukutifotokozera kwa Admiro? Okay, tikakamba za Farm Moto brand yo mwidakalibe yathu sikuti taitaya kuteko mukayona jersey kuti muone kuti ndi ya Moto authentic. Moto cha alipo bendithu chifukwa tinapanga register ngati trademark ndiye tinganero ubale ondo wa farm ndi Admiro koma kugwisa ntchito Moto brand yomwe tinaipanga ka register ngati trademark. Choyamba ndimafuna ndipanga clarify pamene. So mbuyomu tikamakha kuti tikugula tilegeze tikuoda katunducha tikuoda makita national team tikuoda kayani ma replica jersey kama golf shirt ogulitsa tispenda mwachitsanzo tiona kuti muna $200,000 ukula katundu amene ucha tikagula basi ikanga munthu apita ku shop waoda ngati apita ku wholesale waoda basi katundu ucha wabwera pomwe apa tikuona kuti no tikaspenda ndalama zija tagula paliso ndalama ina yomwe kubwera ngati sponsorship
mwachitsanzo 200 million cha ya 200 million ukasankha katundu wina okwana 200 million pachaka pachaka kaya katundu chomugulisa kupeza sophindu zili ndi kaya katundu zimene poyamba kunalibe ndi mungati muone tispende mwachitsanzo 100,000 kwacha tagula katundu palibe phindu kwa pano tikuti taspenda let's say 100,000 kwacha pakubwera 50,000 kwacha pamwamba pomwe in this case ndi 200 million ikubwerera ija ndi tindi ufulo okatenga katundu inogulitsa kaya tindi ufulo otenga katundu wina okuti ma national team azitani azigwiritsa ntchito mungatokumbukira tinayi ndi game ya Malawi ndi Senegal pa Bingu National Stadium kunagwa mvula kwambiri inapeza kuti anzathu anabwerera mu dressing room potuluka pa half time anatuluka ali dry kusonyeza kuti amakhala ndi makitolo atatu ayikira ma player mu dressing room ife tinatuluka tilonyowa pobwereranso mpitch munalibe ina tidakali onyowa konso katundu yemwe anayi anali ochepa anali limited chifukwa nthawi imeneyo under 20 inali mu camp under 17 makonzekera camp the equipment inali kuti yagawidwa koma with this deal whereby we are spending money komanso akutipasanso drama zina zoti tutenge equipment ina kutenganso katundu inogulitsa pamene papa ikhala kuti ma national team athu ali well covered. Mukamapita ku kampani ngati imene makasankha Adimero kuti ndi imeneyi tikukamba za Football Association of Malawi osati munthu ngati tulipo lumembembe marketer kapena executive member XYZ amene amasankha ndekuti ndi EXO kapena kuli committee kuti design ikhale iyi titenge iyi ayi amakhala ndani. Design ikapangidwa mwachitsanzo design imene inapangidwa komwe ku South Africa yes komano timakhala kuti ifeyo taongolera kuti mupange design yotere so design ikabwera a group of people yes ngati ku farm ku secretariat ku EXO ku secretariat kuti kulemba timalemba brief kuti okay jezi kale oneka chonchi ndi imapita imene chai apanga design ndi ikapangidwa design ja ikabwera imapita no ku EXCO for approval ndi ku EXCO kumene kuchano ndi kumakhala mwina kuona izi ndi so imabwera no kuti final no approval yokuti okay apa pano mwina tiyende direction iyi kuti tikhale ndi jezi imeneyi kuli mfu wa Malawi ambiri tisanakambe za jezi imeneyi kuti mwina ndiyo pepuka motani ndiyo chindikala motani ubwino wake ndi otani amalawi akudandaula za design kuti design ikuoneka kuti sikuafika amalawi ena pa Malawi ena akuti azindi bwino koma a better part of other Malawians considerable percentage says ifeyo sitikukhutira muna imva nkhani imene taimva kwambiri kuyambira loweruka lapitali pamene timapanga za launch I think pane pa 15 mene timapanga za unveiling ya kit imeneyi uthenga umene utafika ndipo ifeyo tifosangalala chifukwa chani number 1 ma national team ndi matimu a Malawi yes amendesedwa ndi misonkho ya Malawi ifeyo ngati abungwe la famu timayendesa on behalf of Malawi government so ifeyo ndifosangalala kuti number 1 a Malawi ali ndi chidwi ndi zomwe zikuchitika ku farm ali ndi chidwi ndi ma activities so a national team ndipo feedback yonse yomwe kubwera ya positive ya negative ina ili constructive yonse tikuitenga tikupanga take note for future projects kuti apapa a Malawi imene akufunira zinthu zawo ziyendera tingamapange motani komano yes mene mwafusira mauthenga onse atipeza ndipo ifeyo ndifosangalala feedback yonse tikuitenga ndi nsangalo cholinga chokuti tibwerese pamodzi ndikuona kuti tingapange bwanji kuti tikhoza kupanga kuti tikhoza kusangalatsa mtundu wambiri wa Malawi kusonyeza kuti mwina patha kukhala kusintha kwa ziganizo zina kapena kusintha kwa design kapena mwina kuyamikira chinthu china chimene patalibe kapena no mwina tiyembekezere kutsogolo kumene tikupita ku next project. Muchoyamba nene kuti menda nene feedback yomwe tikulandira ina ili bwino ina ili negative ina ili constructive kuti kupereka way forward mwina zinthu mukhozo mapanga motere monga meme mukudziwira panopa dziko linachepa chifukwa cha internet inachepa chifukwa cha exposure yes anthu ali exposed kuzomwe zikuchitika m'mayiko ena ku Europe ku America so sitinganene kuti if feedback yoseja tapanga chiganizo anthu basi sitingamve china chilichonse no feedback ina ili positive ina ili negative ina ili constructive
ndeti kweni yonse tibwerese pamodzi ndeti pange balance kuti information imene tikhozochita nayo motani. Komano monga mene taonera tipite ku majezeko tikationa jezi ya home ya red ija anthu ambiri ayamikira tithopita ya black anthu ambiri ayamikira ine kuteko ma order akubwera anthu akuyimba mafoni ndithu ya black tikabwera ku ya green ndiyo mwe kuoneka ngati kuti imene iyi ikubweretsa madando ili ndi madando ochuluka komano mukati muone ma jezi aja ndofana na design pomwe pakupangidwa reversed out red pakubwera green pomwe pali red ngati nkhwapa ndi red komano ndi ya green chifoti inafanana ndi ya timu ina yake ya local mwina ndi pomwe pabwera madando ambiri so sitinganene kuti mwina tipange council project chifukwa chokuti ya green mwina pali madando koma ya red yakondedwa ya black yakondedwa mwina tikumane pakati ndi pakati komanso meti nanene dakale mucha ndipo kuti kuli katundu ina amene akubwera amalawi sanamuone ma design ake. The reason why tunapanga unveil panopa inaliyo kuti sitimafuna mtundu wa Malawi ukale odabwa timu yawe kamaswera Thursday pa Bingu National Stadium ndi Namibia angoona kuti makaka asintha no timafuna kuti aone tipange unveil aipange appreciate before timu isanalowe pa pitch on Thursday pamene tikuswera ndi Namibia pa Bingu National Stadium koma pali katundu wina yemweso naye titamutulutseso kwa Malawi menda ndine ama tracksuit kuli mahudu kuli zipewa kuli zinthu zosiyana mascarf omwe adabwere ndi design yochitisa kaso yomwe tikukhulupirira Malawi amukondaso katundu amene. Bwana Mwene Lupembe kiti iyi ya Admiro imene maipanga unveil ndesa ndi pa 15 March chaka chinocho ndi iya makono muutani tikamayerekezera maiko ena matimu ena kaya ku Europe kama muno mu Africa komanso ili ndi ubwino otani umene mwina omvera ndi amene akuonera program ino atha kudziwa kuti yayi mwina tuli mangona kachithunzi koma kiti ndi yabwino motere ubwino wake ndundu kapena kiti ngati yomwe yakuisanso ntchito maiko kapena matimu akuti technically kiti imene iyi material design wise imene ndikhozonena kuti ndi yabwino kwambiri. Kodi kiti timazowa bwanji kuti kiti iyi ndi yabwino? Kiti ili timazowa ndi yabwino because of the material. Salu ija. The heavier the material muzoti the lower the quality. Kiti yokuti muchichewa ikakauti salu ija ikulemera ngati chiguduli ikulemera mungodziwira kuti palibe chilipo salu imene si yabwino. Number 1 imatentha salu imeneyo pa ground okutobala kuivala mavuto olengo thamanga 20 minutes wayamba kuyenda mwaona pamene papa tikatiso tione kuti even munthu waigula ngati replica jersey akufuna azivala azichenera kiti imene mapeza kuti ndiyolemera imatentha ndepali ina imakhala yopepukirapo yapakatikati ndepa makhano ina the best quality imakhala lightweight yopepuka pa chizungupo matechnology amati lightweight breathable imapita chani mphepo kiti yokuti mwina wavala player wanyowa kwa walakadzuwa pang'ono yatentha kiti yokukaije imapeza kuti atani imauma yokha so imene yoyo it is the best. That is why mwina muona kuti limited edition kiti tinaitulutsa January inali makategories atatu yochipirako mtengo yapa katikati ndiyo yodulirapo inali lightweight yopepuka pomwe tikatione makiti omwe takhana mbuyo mamakhala nsalu yake yolemerera actually amene timakhala tigula mbuyo aja amapezeka kuti amene ajawa ndi lower quality manivetseti amakhala amene ajawa ndi lower quality koma amene azituluka panopa kuti iyi ndi authentic kit ngati yomwe akusewerera ma player izikhala kit ya lightweight which is the best quality. Pakatipa tinamva kuti mwamangitsana ndi kulilongweko nkhani zogulitsa malaya a replica a kiti imene ya Flames mwachinyengo mwaika ma security features ndiyotetezedwa motani Admiro yatsopanoyi kuti sitimvaso zoti mwamangitsana malayi mu ndizoonadi tingathe kuona I think kuyambira kwa chaka chatha 2024 majezi ya Flames analowa afeki ochuluka amachokera kuti ifeyo ndikafufuwa tumono kuti amalowera kwambiri Tanzania side Songwe ndiko mwapezo kuti majezi amene ambiri akulowera ukayona munthu umeta kudziwa kala oleniyo ndimathoka kuti ndili pansewu kaya ndikuyenda kaya ndimalowa olo ndili ku stadium kula anthu ambiri kwa ndimathoka kuti iyo
ya fake imene chimoto chake chachikulu ndi zina zoti imeta kuoneka. So ndi pamene tinakadandaula kwa anzathu a fiscal kuti komatu ifeyo tinakapanga register ma trademark ya moto afamu ndi ifeyo no tikuona ngati tikuphinchidwa pali loss of business kumbali yathu. Ndiyeno apolisi anaita encourage opanga investigate mpamene mapeza kuti anamanga anthu aja mpaka na nkhani apangidwa prosecute court apeza olakwa apanga fine wina less 1.8 million wina 1.8 million. Koma maximum sentence yazo says ndi 5 million fine ndi 10 years imprisonment. Kuteko ife yonso tinadandaula court kudzera mapo police prosecutor kuti ya chilango chachepa mwina pakapezanso makesi ngati amene ofunika kupanga maximum sentence kuti anthu ambiri akhoza kutengerapo chani phunziro. Yes. So komabe chifukwa kanene koyamba ife kadandaula ndikupeza ukatuka chigamulo chimene chichife tachilandirabe kuti tatenga step ina kupita mchitsogolo. Kwere kunkhani ya chitetezo ndiyotetezedwa muutani admiro. Admiro ndi brand yoti trademark ndiyotetezedwa internationally. Palibe wina amene angopanga manufacture mosadziwika bwino kubweretsa kumalawi kuno yamba panga distribute umene ndi chani ndi mlandu. Komanso menda niliya muja kuti so pali zizindikiro za moto so ali trademark kutiko kumalawi kuno. Mugwirizano wathu ndi admiro tikuwalola kugwiritsa ntchito so moto uja omwe ali trademark kusonyeza kuti wina kupanga so reproduce akuphinja so ife afamu chifukwa akugwiritsa ntchito zizindikiro za chani za moto zija. So ife tikatugwira ntchito ni nthambi za boma zosiyana Malawi Police Service, Malawi Revenue Authority. Chifukwa anthu ambiri amene akubweretsa majezi amene achinyengo amabweretsa munjira zosayenera salipira msonkho. Pomwe ife afamu tikabweretsa katundu amene timalipira chani misonkho. Ndi pamene ponso boma likuphinjika poti there is no tax yomwe kupangidwa collect ndi MRA. Ndi tikatugwira ntchito nda police tikasogwira ntchito nda MRA cholinga chokuti iwonso nawo asaphinjike atithandize kuti katundu afika amene asamapeze kuti afika mdziko. Atulipo mwene Lupembe on daily basis ntchito yanu kufamu mukalowa mu office mumagwira ngati ndani mmatani? Ineyo ndikakhala kufamu ndine marketing and broadcasting manager. Timayang'ana zinthu ziwiri commercial tingane kuti commercial imakhala kuti ndi sales. Ndalama zilowe income generation ya farm. Komanso timakhala tikuyang'anaso za marketing brand ya farm ikupangidwa motani ikupangidwa position bwanji ma marketing communications athu akuyenda motani advertising yathu ikuyenda motani. So timakhala tikuyang'ana nthambi ngati zimene zizi. So on a daily basis timakhala tikusunga maubale ndi ma sponsor zikuyenda bwanji. Timakhala so tili strategically kuyang'ana kuti maubale ena ndi ena amene tingapange ndi ati. Timakhala so tikuona ndi zinthu zina za revenue zikutani tini ma business units ena kufamu kucha hotel restaurant bar ndi zina zotero stadium ma facilities revenue tinatsegula so says operation. So timakhala tukiona nthambi ngati zonsezo ma competitions iso akayamba kuyenda ma competitions aja sayenda opanda ndalama which means ni nthambi yomwe ine ndili yomwe imene ikapeze ndalama zoyendetsera ma competitions. Ndale pa office zimatha kulephereka mumatha kukumana ndi ndale zina zilizonse office politics kumafika poti kumandipiteko kumene kucha kapena basi muli pa ntambasale zonse zikuyenda bwino ufamu? Office politics ilephera organization ina iliyonse imapezeka. Imapezeka olo tikamaphunzira tu mclass tu ku school amakubuuzani kuti komwe mukamakayamba kunchitoko mukapezanso office politics sikophweka. So you need to learn stakeholder management. Tili ndi ma disagreements alephera pamalo ena aliyonse. Patitani koma mapeza kuti mwabwera pa consensus mukuyenda mupita chitsogolo. So office politics ilephera koma sikuti ingatilephereso kugwira ntchito. Timagwirabe ntchito timayesesa tipange deliver cholinga yoti mpira wathu uzipita chitsogolo. Mwapanga migrate kuchokera ku utsogoleri umene unalipo nthawi yaitali kwambiri for 19 years kubwera ku utsogoleri umene wabwera watsopano mukuzipangadi just motani? Tinganene kuti zikuyenda bwino kwa basi. Kunali zisankho I think 2023 December. Tafika chaka ya 2024 transition inaenda bwino. We've got a new president Bwana Fleetwood Haiya transforming the game ikuyenda bwino kwambiri. Tingathe kuona bezinthu zina zomwe zasintha in a very short period of time. Kuona kuti utsogoleri uno unabwera ni manifesto. Haiya anabwera ni manifesto ya transforming the game and kwapangidwa so launch a strategic plan ya 10 years. Ndichi chonse chomwe mukudona tupanga pano it's according to strategic plan so inatengaso zina za manifesto zicha nkuzibweresa umo. Strategic plan si kusankha kuti president alipo ni ndani. So for 10 years which means for 10 years any manifesto yomwe kupangidwa izipanga follow strategic plan yomwe nakazikidwa ija. So tamba kale kuzipanga implement zinthu zina menda nene kuti in a very short period of time taenda mtundo wabwino ndithu ma achievements ena mwaona
tinayi ndi function ya 365 mu December yomwe tinaonetsa kuti what has been achieved in this first year ya transforming the game. So tinganero utsogoleri wa nyuwani taulandira bwino, president apa nonso tikugwira nawo ntchito bwino kwambiri. Zinali zophweka motani kusunga maubale ama sponsor ngati FTH Bank, TNM, NBS Bank, Airtel, kufikira lerolo ma partners amene analipo mbuyo mudakali nawo be kufika lero inali ntchito yaikulu ndiyo phweka motani kapena yovuta motani? Ntchito imeneyi chomwe ma partners athu timayesesa kuti tipange mwina ndibwere mbuyo ndiyambe kuti a president ajuwani atafika atakhala pa mpando tinapanga zokuti tiyendere ma sponsors onse ndipo tinayendera ma sponsors onse ochuluka tinayendera tinafikira maubale anali ali bwino ma sponsors ena amene mwina panali kwedekwede tinapeza kuti takonzanso zimenezozo tikuyendera limodzi antitayendera ma sponsors tinaonanso kuti ndi vision ya farm president inapeza kuti ma sponsorship enaso anatani anakwezedwa ndiyeno tinganene kuti it's been a journey yokuti takhala tikusunga maubale amenewa ndipo tikhupira kuti tasungabe for a long term chifukwa number 1 a farm president chomwe akumanenetsa ndi chakuti sponsor asapereke ndrama ngachithandizo CSR hayi sponsor kamapereka ndrama timpase return on investment aone phindu chifukwa kumpira masiku ano sitikufuna chithandizo tikufuna kuzikhala ngati business yomwe pakayikidwa ndrama pazikhala a return on ndrama yayikidwa icha ndi ma sponsors ambiri chimene chichi atilandira kotero kuti kakhala munanena kuti matani ku nthambi yathu yomwe timagwira ntchito after every competition chicho chomwe yachitika timapereka report ya competition imene icha kwa kuonesa kuti ndrama zomwe tazipanga tazigwiritsa ntchito motani komanso sponsor walandira phindu lotani. So ifeyo ndife osangala kwambiri imene tikupangira zinthu tikhupiranso kuti ma sponsors athu alosangala ndi chimenechi. Pamapeto mungamutsimikizire motani omvera komanso amene akuonera programu iyi pa nkhani ya malaya atsopano a team ya Flames a mtundu wa Admiral? Tungofuna tatsimikizire masapota onse a Flames komanso amalawi ambiri onse amene amakonda mpira kuti katundu amene yemwe akubwera watsopano ndi ubale wathu wa kampani wa Admiral ndi katundu wabwino kwa basi. Tamva feedback yonse yomwe yabwera, we are taking note, tikupanga ichatiwa social media listening, ma platforms onse anchezo tikuatenga, tikubweresa ma comments anu tili nawo ndithu, ndipo tikupanga encourage amalawi ambiri azipitiriza kupereka feedback ngati imeneyi. Komano tikutsimikizira ndi katundu amene atabwere ndi wa quality, muyembekezereso kuti katundu ina amene atakhala ogulitsa sima jezo kasima golf toka, kukubwera ma tracksuit mene mungatanenera, tikubwera ma headgear osiyana-siyana, kukubwera ma scarf ndi zinthu zina zambiri zomwe tizikhala tikuzibweretsa ku mtundu wa Malawi kuti ugule ukhale nazo ikapanga support team yawo ya Flames. Tafika mapeto kwa program imeneyi. Kodi kabanga mo Mo sindichita. Ford ya wankulu ninkachita kale nasiya. Ford ya wankulu so ayi. Muli pa banja? Ndi pa banja. Muli ndi ana? Awiri ndithu. Two girls. Ma support timu yanje ku Malawi kuno komanso kunja. Ku Malawi musalole mulole ndisachule koma ndine waseno kunjako. Waseno. Ku Africa so ndisachule chifukwa timapezeka tukagwira ntchito zina zakafu ndi sindikanene kuti ya ndino ati Malawi timu ilipo. Ilipo ya mtima. Ku Africa so ilipo. Ku Africa so ilipo. Kunja ndinu wow. Arsenal. A 7 years opanda league. Ateta. Koma amene ali number 2 Champions League akhoza kutenga sitikaneneletu. Ndi Madrid. Tinaiyendapo kale to only atavuta pa Bernabeu ndi apaso tikhoza kwa quality imene nalipo nthawi imene ndi imene ilipo leroyi. Saka atulukira. Ndathokoza kwambiri kuti munabwera tacheza program ine ya Nteza Time Sport. Zikoma kwambiri tulipo Mwene Lupembe. Tulipo Mwene Lupembe, marketing manager and broadcasting manager ku Football Association of Malawi. Kumalizanso program yathu ya Nteza Times Sport. Francis Mzindiko ndamene jambura program ine yokira ntchito yabwino kwambiri ndikuthokoza ambuya kudalitsa. Ine ndi Nkonzi komanso mulutsi wa program imeneyi coach player Peter Forte alole akanakane kumandi wa Times Group. Ndilole ndikupempheni kuti mpitirise kuona ma program otsatira. Bye bye.